Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel, MyJoCraft. Sebelumnya aku mengucapkan terima kasih untuk yang udah nonton dan semoga nonton sampai habis ya. Nah, pada kesempatan kali ini aku ingin berbagi dengan kalian membuat rajutan Rosok from Toy Story. Oke, tanpa berbasa-basi lagi, mari kita buat bonekanya. Teman-teman, alat dan bahan yang aku gunain di sini yaitu benang poli, merek Cherry. Nah, ini warna ungu untuk hidung, warna putih, dan warna jingga. Ini kalian kalau misalnya mau ganti jadi warna krem juga nggak masalah ya. Cuma aku di sini milihnya putih, cuma putihnya putih tulang. Nah, terus kain flannel aku pakai dua warna, yaitu untuk di alisnya warna ungu, terus untuk tongkatnya aku pakai yang coklat. Nah, terus habis itu dakron buat isi boneka, hakpen 2 mm, merek Clover, terus gunting, jarum untuk menjahit, terus matanya aku udah sebutin apa belum ya? Kayak belum deh, maaf. 6 mm, terus benang sulam untuk jahit senyumannya. Nah, terus aku pakai lem tembak. Oke, itulah alat dan bahan yang kita gunain untuk membuat Lotso. Oke, pertama kita mulai dari kepalanya dulu. Seperti biasa kita mulai dengan magic ring. Magic ringnya 7 ya. 1 2 3 4, tarik 5 6 dan 7. Nah, tarik full, agak kencangan ya, sampai kameraku juga itu. Terus slip stitch chain 1, lanjut round 2, increase yang pertama, terus increase yang kedua, increase yang ketiga, increase yang keempat, increase yang kelima, increase yang keenam, dan increase yang ketujuh. Terus slip stitch chain 1, lanjut round 3, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, lanjutkan lagi 5 kali lagi ya. Nah, terus tutup dengan slip stitch chain 1. Nah, round 4, 1 single crochet, 2 single crochet, bentar, increase ya, 1 single crochet, 2 single crochet, increase, lanjutkan 5 kali lagi sampai ke ujung. Udah, tutup dengan slip stitch chain 1, round 5, 1 single crochet,
2 single crochet, 3 single crochet, increase, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, increase. Lanjutkan 5 kali lagi sampai ke ujung. Ini nyampe, terus tutup dengan slip stitch chain 1. Round 6, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Lanjutkan sampai ke ujung. 5 satu roundnya 35 ya, round 6 sampai round 7. Oke, 1 2 3 4 5 6 7. Udah 7. Lanjut ke round 8. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Terus 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase. Bentar, benangnya nggak ketarik. 1 single crochet, increase. Lanjut 1 2 3 single crochet, 4 5 6 7 8 dan 9 single crochet. Nah, lanjut increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet. Nah, terus 1 2 3 4 5 single crochet. Nah, tutup dengan slip stitch chain 1. Lanjut round 9, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Lanjutkan sampai ke ujung, yaitu 43 single crochet untuk round 9 sampai 13 ya. Nah, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Udah 13 round ya. Oke. Round 14. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Lanjut 1 single crochet, decrease, 1 single crochet, decrease, 1 single crochet, decrease,
1 single crochet, decrease, terus lanjut 9 single crochet ya, 3. Sebenarnya decrease-nya terserah ya, kalian mau lakuin decrease yang kayak pertama atau yang kedua, tergantung dari kalian. Karena aku ini kebetulan kan nggak 2 warna untuk bagian kepala, jadi aku decrease-nya kayak gitu. Sebenarnya sama aja sih, terserah kalian. Nah, ada 9 single crochet, terus decrease 1 single crochet, decrease 1 single crochet, decrease 1 single crochet, decrease 1 single crochet, terus 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Nah, tutup dengan slip stitch chain 1. Oke, lanjut round 15. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease, lanjutkan 5 kali lagi ya sampai ke ujung. Sudah sampai ke ujung, tutup dengan slip stitch chain 1. Round 16, 1 single crochet, 2 single crochet, decrease 1 single crochet, 2 single crochet, decrease, lanjutkan sampai ke ujung. 5 kali lagi ya. Udah, tutup dengan slip stitch chain 1. Round 17, 1 single crochet, decrease, satu single crochet, decrease, lanjutkan 5 kali lagi sampai ke ujung. Udah nyampe ke ujung, tarik benang, nggak usah terlalu banyak lah ya buat kepala, nanti kita jahitnya dari sisi badannya aja. Nah, kita gunting. Oke, udah selesai kepala kita, terus ntar kalian tinggal isi dakronnya. Oke, next kita membuat hidung. Nah, ini aku juga bingung nih sebenarnya, ini bagian hidung atau bagian mulut, aku juga bingung ya. Oke, mulai dengan chain 9, simpul awal dulu. Dah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dimulai di round yang ke-8, chain yang ke-8. Satu single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet, 7 single crochet, dan terakhir di ujung
crash. Nah, kita di sebelahnya lagi. Kita lakuin 1 single crochet, hal yang sama ya. 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet, dan 7 single crochet. Terus increase, tutup dengan slip stitch chain 1. Terus round 2 increase, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet. Terus increase 3 kali ya. Increase yang pertama, increase yang kedua, increase yang ketiga. Terus lanjut 1 half double crochet, 2 half double crochet, terus increase half double crochet. Increase ya yang pakai half double crochet. Terus sekali lagi increase half double crochet. Lanjut 1 half double crochet, 2 half double crochet. Terus increase with single crochet 2 kali. Terus tutup dengan slip stitch chain 1. Lanjut round 3, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, and 6 single crochet. Terus 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase. Lanjut 1 half double crochet, 2 half double crochet, 3 half double crochet, 5 half double crochet, 6 half double crochet, 7 half double crochet, and 8 half double crochet. Terus 1 single crochet, increase, 1 single crochet, and increase. Terus slip stitch chain 1. Round 4, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Lanjutkan sampai ke ujung, totalnya ada 32 single crochet. 2, 3, 4. Gunting
benangnya agak lebihan nggak masalah ya, soalnya mau jahit sekeliling. Ini harus dijahit, nggak bisa dilem ya. Lanjut, masih bagian hidungnya, untuk taruh di tengahnya kita menggunakan benang warna ungu. Lebihan dikit biar enak jahit, ntar lebihnya buat disempilin untuk dijahit ya. Nah, kita tetap melakukan pola seperti magic ring, chain 1, chain 2. Kenapa kita pakai chain? Karena kita akan melakukan double crochet. 1 double crochet, 2 double crochet, 3 double crochet, 4 double crochet, dan 5 double crochet. Terus udah tarik, udah tarik, udah kelihatan kayak hidung belum ya? Nah, terus kita biar rapi kita lakuin chain 2, chain 1, chain 2, terus baru nanti kalian selipin, jahit aja. Oke, ntar jahit di sini. Nah, jahit antara hidung ungu dengan yang putihnya dulu ya, terus ntar baru jahit ke kepala. Nah, gunting. Oke, lanjut membuat badan. Dimulai dengan magic ring 7. 1, 2, 3, tarik, 4, 5, 6, and 7. Tarik, terus slip stitch, chain 1, round 2, increase, yang kedua, increase yang ke, ya nyangkut dia. Increase yang ketiga. Oke, lanjutkan sampai ke ujung. Nah, tutup dengan slip stitch, chain 1. Untuk badan kita pakai 2 warna ya. 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase. Lanjutkan sampai ke ujung. Nah, ini bokeh nih kameranya. Nah, 1 single crochet, 2 single crochet, increase, 1 single crochet, 2 single crochet, increase,
1 single crochet, 2 single crochet in crease ya. Lanjutkan sampai ke ujung. Nah, tutup dengan slip stitch chain 1, round 5, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet in crease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet in crease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet in crease. Lanjutkan sampai ke ujung. Nah, tutup dengan slip stitch chain 1, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet in crease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet in crease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet in crease. Lanjutkan sampai ke ujung. Nah, tutup dengan slip stitch chain 1. Nah, ini kita 2 warna ya. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, dan nah di 16 kita tahan dulu, kita ambil benang warna putih, atau kalian mau ganti warna krem juga nggak masalah. Ini aku pakainya benang putih yang agak butek. Nah, dan 16 itu ya. Dengan putih kita lanjut 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet, 7, 8, 9, and 10. Tahan dulu, ganti ke warna jingga. Ada 10 single crochet, 1 single crochet, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, dan 16. Tutup dengan slip stitch chain 1. Udah selesai round 7. Lanjut round 8 sampai round 10. Ini kalian lakuin sama ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dan nih mau ke 15. Tahan, ganti dengan warna putih ya. Kalian tarik dulu yang itu, terus baru, tujuannya biar warnanya waktu ganti warna pas aja gitu menurutku kalau pakai metode itu. 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet, 7, 8, ini jepitin, 9, 10, 11, 12, tahan, ganti warna jingga lagi. Nah, terus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dan 15. Slip stitch chain 1. Lanjutkan ya, 9 sama 10 nya sama seperti round 8. 2, 3, 4, 5. Oke, lanjutkan ya. Ini kan perhatiin, ya berhentinya di round 15, langsung ganti warna kayak gitulah sampai seterusnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Udah round 10 ya. Lanjut round 11. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet. Nah, ini di crashnya aku yang satunya lagi karena kita 2 warna. Nah, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet di crash. Nih. Kalau setiap pakai 2 warna aku selalu pakai itu di crashnya. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, dan 4, tahan. Yang garis lurus tegak itu tanda ganti warna ya. Terus di crash. Kameranya bokeh, maaf. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, di crash. 1 single crochet, 2 single crochet, cuma tahan dulu, ganti warna, udah. Terus lanjutin dengan warna jingga. 1 single crochet, 2 single crochet, di crash. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet di crash. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet di crash. Tutup dengan slip stitch chain 1. Nah, lanjut 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet,
decrease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet. Nah, ini diperhatiin ya. Ini aku tarik satunya lagi, decrease, cuma 1 benang jingga, 1 lagi benang putih. Nah, terus baru tarik, decrease. Jadi perpaduan 2 warna. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease, terus 1 single crochet, 2 tahan, ganti ke warna jingga dulu. Nah, terus 1 single crochet, baru decrease, lanjut 1 single crochet, 2 single, ulang lagi lah ya sampai terakhir decrease. Dah, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease. Tutup dengan slip stitch chain 1. Lanjut 1 single crochet, 2 single crochet, decrease, 1 single crochet, 2 single crochet, decrease. Makin susah ya, 1 2 single crochet karena kecil, 2 single crochet. Nah, decrease cuma tahan, ganti ke warna putih. Ini aku agak ribet nih. Nah, terus 1 single crochet, 2 single crochet, decrease, 1 single crochet. Nah, nih kalian kalau misalnya ada benang yang sambung, usahain itu posisinya ke belakang. Ganti warna. Ada 2 single crochet, terus baru decrease. Jadi kalau misal ketemu kayak gitu, jangan panik. Jadi usahain tetap nyambung, cuma usahain kalau misal lebih, taruh tahan aja ke belakang, nggak apa-apa. Aku juga sering ngalamin kok decrease. Nggak tahu itu karena dari pabriknya atau dari, ya kita nggak tahu ya kenapa bisa benangnya keputus gitu. Decrease. Nah, selesai. Untuk badannya tarik, kita tarik lebih ya. Yang putihnya gunting aja, soalnya kita jahitnya pakai benang yang jingga. Lanjut buat telinganya. Telinganya lotso. Simpul awal. 1 2 3 4 5 dan 6. Oke. Terus slip stitch. Oke, mataku udah mulai ngantuk. Slip stitch chain 1.
terus increase yang pertama, increase-nya 6 kali ya. Increase yang kedua, increase yang ketiga, lanjutkan 3 kali lagi ya. Udah, tutup dengan slip stitch, chain 1, lanjut 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, lanjutkan 7 lagi sampai ke ujung. Jadi ada 12 ya. Slip stitch, chain 1, lanjut round 4, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, dan 4 single crochet. Terus decrease, ini aku pakai decrease yang untuk satu warna bagiku ya. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, decrease. Oke, udah, kalian buat 2, lebihin untuk jahitnya. Terbuat 2 ya yang ini ya. Lanjut untuk telinga dalamnya, kita pakai benang warna putih, atau kalian mau ganti ke warna krem juga it's okay. Lebihin di ujungnya ya, biar kalau misalnya waktu ngejahit untuk matiin jahitan gampang. Simpul awal 1, 2, 3, 4, and 5. Dah, tarik. Oke. Nih telinga dalamnya kalian bisa jahit. Tuh di situ. Nah sih bisa kalian pakai kain flannel, cuma nih aku kasih pilih ada opsi bisa kain flannel atau jahit. Kalau saya jahit kan kalian udah ada polanya kan, kalau kain flannel kan tinggal gunting tempel. Nah lanjut tangan. Satu, 2, 3, 4, 5, dan 6. Magic ringnya 6. Tarik, tutup dengan slip stitch. Slip stitch, chain 1. Lanjut round 2 yang selalu dimulai dengan increase. Ya nggak semua sih, cuma rata-rata pada round 2 nya increase ya. Increase yang pertama, increase yang kedua, increase yang ketiga, lanjutkan 3 kali lagi sampai ke ujung. Terus tutup dengan slip stitch, chain 1. Lanjut round 3, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, lanjutkan sampai ujung, totalnya ada 12 single crochet. Terus tutup dengan slip stitch, chain 1. Round 4, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, decrease,
jika satu warna menurutku. 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, decrease. Jadi decrease-nya terserah ya, nggak harus ngikutin aku, yang penting decrease aja. Terus tutup dengan slip stitch chain 1. Lanjut round 5, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, dan 5 single crochet. Lanjutkan round 5, 6, 7, ini masing-masingnya 10 single crochet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dah ada 7. Lanjut round 8, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease. Dah, slip stitch chain 1. Round 9, satu single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6 single crochet, 7 single crochet, dan 8 single crochet. Nah, tarik. Oh ya, ntar tangannya diisi dakron, cuma dakronnya jangan terlalu banyak ya, terlalu kaku jadinya. Lanjut untuk membuat bagian putih di tangannya. Opsional, kalian bisa buat rajutan atau mau pakai apa namanya nih, aku bilang kan flannel juga oke. Oke. Chain 1, chain 2, chain 3, chain 4. Kita lakuin rajutannya di chain yang ketiga. 1 single crochet, 2 single crochet, in crease. Dah, lakuin di sebelahnya, sisi satu sebelahnya ya. Satu single crochet, cuma usahain ya antara warna di perut dengan tangan kakinya sama. In crease, sama di telinganya satu lagi aku lupa, sama mulutnya, mulut apa hidung ya, ya itulah. Nah, ntar kalian jahit di bagian tangannya, yang bagian tangannya agak ke dalam tuh, yang agak ke dalam. Ntar kalian jahit dulu, masukin kain dakronnya dulu, baru kalian jahit yang putihnya ya, buat 2. Lanjut buat kakinya, simpul awal, chain 1, chain 2, chain 3, dan chain 4. Di chain ketiga kita kerjanya 1 single crochet, mulainya 2 single crochet, in crease. Di sisi sebelahnya kelihatan. Jadi kita bukan di lubang yang sama ya,
bukan di lubang yang sama waktu increase, cuma beda yang sebelah belahan berikutnya. 1 single crochet, aku jadi terbata-bata. 2 single crochet dan increase. Cuma bukan terbata-bata sih, sebenarnya aku juga kurang pandai ngomong ya, jadi ya maafkan. Slip stitch, chain 1, lanjut 1 single crochet, 2 single crochet, increase. Tuh kalian bisa taruh belakang aja sambungan benangnya. Increase, terus increase lagi, 1 single crochet, 2 single crochet, nah increase. Ganti warna ya, kita ambil warna jingga kita. Aku ganti warna kayak gitu guys. Chain 1, disempilin benang putihnya, 1 single crochet, tarik, habis itu cuman ini masih muncul ya ujung putihnya, 2, tarik agak kenceng gitu sampai yang ujung tuh masih nongol aja tuh. Tiga, 4, 5, lanjutkan sampai ke ujung ini. Tuh masih nongol, ini tarik aja, cuma kadang agak kencengan sih. Udah nggak nongol lagi kan. Lanjutkan 3 sama 4 ya, 2, 3, 4, 12, 3 sama 4, 12 single crochet ya. Udah, slip stitch, chain 1, round 5, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, decrease yang pertama, terus decrease yang kedua, decrease yang ketiga, 1 single crochet, 2 single crochet, dan 3 single crochet. Terus slip stitch, chain 1, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, lanjutkan sampai ke ujung, 2 kali round ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Udah 7, gunting, darkan isi dakron ya. Oke, lanjut membuat ekor dari lotso. 1 single crochet, 1, 2, 3, 4 single crochet, 5 and 6. Jadi magic ringnya 6,
terus slip stitch chain 1, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, 1 single crochet, increase, slip stitch chain 1, 1 single crochet, 2 single crochet, 3 single crochet, 4 single crochet, 5 single crochet, 6, 7, 8, dan 9 single crochet. Nih kalian gunting, nah tinggal dijahit. Nih ekornya. Oke, ini untuk tongkatnya aku karena bingung, jadi aku pakainya kain flannel, supaya kalau misalnya aku pakai yang besi atau apa takutnya ketusuk. Nah ini aku cara cepat aja ya, aku dipercepat. Oke, lem dan lem, udah jadi tongkatnya. Penampakan dekatnya. Nah ntar kalian bisa jahit ini untuk bagian mulutnya di 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan di 10. Nah di 10 ini. Nah, terus kalian bisa tempel. Matanya kalian tempel dulu dengan kain flannel warna putih, baru kalian gunting, terus baru kalian tempel lagi di sini. Ini kalian bisa kasih jarak 2. Terus apa lagi ya? Nih hidung. Ini kan jahitnya di 1, 2. Nah kalau untuk mulainya dia bisa di 3. Terus potong ini juga kain flannel. Nah ini bisa kalian jahit, bisa kalian tempel. Nih kebetulan aku jahit. Nah jahitnya sampai di sini ya, jangan sampai ke belakang jahitnya, lihat-lihat. Ini juga aku jahit. Nih enggak ya. Nah ini aku jahit, cuma yang ini aku tempel. Ini yang tadi kan digulung-gulung, tempel. Nah ini untuk ekornya. Oke, udah jadi lotsonya. Wah, lotsonya dapat aja nih. Jangan lupa ya buat tag aku di Instagramku @mycio. Mohon maaf teman-teman kalau aku ada kesalahan kata-kata, dan juga kalau ada pola patternku yang kurang atau aku kelupaan, kan maklum ya, namanya juga manusia ya. Kalian bisa komen di bawah, nanti aku bisa edit. Dan tak terasa sudah selesai tutorial video ini. Terima kasih udah nonton sampai habis. Dan see you in the next tutorial. Bye.